I te iʻoa o te Metua, e o te Tamaiti, e o te Vārua Maitaʻi. E iā ʻoutou na te Fatu. E aʻu mau taeaʻe here, aʻu mau tuahine, ʻia ora na tātou i teie Tominika maha nō te tau Pākate. Teie Tominika, Tominika. Haʻamanaʻo tātou i te mau tīaʻi māmoe i te ao atoʻa nei, ʻo tei hōroʻa i tō rātou ora nō te tāvini i tō rātou mau taeaʻe tuahine. Haʻamanaʻo tātou i nā perepitero e 100 nō te fenua Italia, tei pohe nā roto i te maʻi tirotiro Covid-19. Haʻamanaʻo atoʻa tātou teie mau tīaʻi māmoe mai te mau taote, tei tūtū maʻi, rātou tei hōroʻa tō rātou taime mā te aupuru i te feiā maʻi. E rave rahi tō rātou tei pohe nā roto i te maʻi tirotiro Covid-19. ʻUa riro rātou ei tīaʻi māmoe maitaʻi nō tō rātou mau taeaʻe e tuahine. Nō reira, i roto i tā tātou mau pure, haʻamanaʻo tātou ia rātou. Frères et sœurs bien-aimés, l'Église célèbre le quatrième dimanche de Pâques, le dimanche du Bon Pasteur. Jésus est le bon pasteur. Aujourd'hui, cela nous fait penser à tous ces pasteurs qui, dans le monde, donnent leur vie pour les fidèles. Pensons plus particulièrement à tous ces prêtres, ces nombreux prêtres qui sont décédés un peu par le monde, surtout en Italie, puisque plus de 100 prêtres sont décédés parce qu'ils ont consacré leur temps au service de leurs frères et sœurs. Nous pensons également à tous ces médecins, infirmiers, infirmières qui sont en première ligne, qui ont consacré leur vie pour la santé des uns et des autres. Remercions Dieu pour ces bons pasteurs, aussi bien les prêtres, les médecins et les infirmières qui E faʻaineineraʻa i teie pure tūtia, haʻamanaʻo tātou, e feiā hara tātou. Tē fāʻi atu nei au i te Atua mana hope, e ia ʻoutou hoʻi e tōʻu mau taeaʻe, ʻua hara rahi roa vau i te manaʻo, te parau, te ʻohipa, e te haʻapaʻo ʻore atoʻa. Nō tāʻu hara, nō tāʻu hara, nō tāʻu hara rahi roa. Nō reira vau i taʻu atu ai ia Maria Peata Paretenia mure ʻore, i te mau merahi, e te mau peata atoʻa, e ia ʻoutou hoʻi e tōʻu mau taeaʻe, e pure i te Fatu, tō tātou Atua ra, nōʻu. ʻIa aroha mai te Atua mana hope ia tātou, ʻia faʻaʻore mai tā tātou nei mau hara, e ʻia arataʻi mai ia tātou i te ora mure ʻore. i te feiā tāna e aroha. Tē ʻārue atu nei mātou iā ʻoe, tē faʻateitei, tē haʻamori, tē faʻahanahana atu nei mātou iā ʻoe. Tē haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe, nō tō ʻoe hanahana rahi aʻe. E te Fatu Atua, te Ariʻi o te raʻi, te Atua, te Metua mana hope. E te Fatu, te Tamaiti ʻōtahi, e Ietu Kirito ē, e te Fatu Atua, te ʻĀrenio a te Atua, te Tamaiti, ʻo ʻoe tē hōpoi ʻē atu i te hara a tō te ao nei, aroha mai iā mātou. ʻO ʻoe tē hōpoi ʻē atu i te hara a tō te ao nei, ʻa fāriʻi mai i tā mātou nei pure. ʻO ʻoe tē pārahi nei i te rima ʻatau o te Metua, aroha mai iā mātou. ʻO ʻoe anaʻe hoʻi te moʻa, ʻo ʻoe anaʻe te fā, ʻo ʻoe anaʻe te teitei, e Ietu Kirito ē. ʻO ʻoe e te Vārua Maitaʻi, i roto i te hanahana o te Metua. ʻĀmene. Te mana hope, arataʻi mai iā mātou i te mau ʻoaʻoa mure ʻore, ʻia tae atoʻa te mana, te nana iti haʻehaʻa i te vāhi i tae aʻe nei e tōna tiʻa, ʻo ʻoia ʻo te ora e te hau, ʻo ʻoe atoʻa hoʻi e te Vārua Maitaʻi, e ʻa tau e ʻa hiti noa atu. Reconnaître Jésus-Christ comme notre Sauveur, ouvrir notre cœur au don de l'Esprit Saint, tel est le chemin de conversion que nous indique l'apôtre Pierre. ʻA taiʻo tātou i te ʻOhipa a te mau ʻĀpōsetolo. ʻUa tiʻa aʻera Petero i niʻa, e te tino 11 atoʻa ra, e ʻua faʻateitei atura ʻoia i tāna reo, nā ʻō atura: ʻIa ʻite pāpū maoti te ʻutuāfare atoʻa o ʻĪteraʻera ē, taua Ietu nei tā ʻoutou i faʻatātauro ra, ʻua faʻariro te Atua iāna ei Fatu, ei Kirito. I tō rātou faʻaroʻoraʻa i taua mau parau ra, putapū atura tō rātou māfatu, e ʻua parau maira rātou iā Petero, e i te mau ʻāpōsetolo ra: E te mau taeaʻe ē, e aha mātou nei? ʻUa pāhono atura Petero iā rātou: ʻA tātarahapa, e ʻia pāpetitohia ʻoutou atoʻa na i te iʻoa o Ietu Kirito, ʻia faʻaʻorehia tā ʻoutou hara, e e hōroʻahia mai ïa te Vārua Maitaʻi iā ʻoutou. Nō ʻoutou hoʻi te parau i fafauhia mai ra, e nō tō ʻoutou mau tamariʻi, e nō te feiā atoʻa e tiʻa i te ātea ʻē ra, tā te Fatu ra tō ʻoutou Atua e nōmino atu. E ʻua aʻo atura Petero ia rātou, e ʻua faʻaitoito atura i te parau e rave rahi, nā ʻō atura: ʻA faʻaora ia ʻoutou iho i teie nei uʻi taiata. Te feiā atoʻa i fāriʻi mai i tāna parau, ʻua pāpetitohia ia. E mahere e 3000 taʻata i ʻāmui mai i taua mahana ra. ʻO te parau ia a te Atua. ʻO te Fatu tōʻu tīaʻi, e e ʻore roa vau e ʻere. I roto ʻoia i ʻāuʻa mai ai iāʻu. ʻUa arataʻi mai iāʻu i te pape e maha ai tōʻu rohirohi. ʻUa faʻaʻāpī faʻahou mai ʻoia i tōʻu vārua. ʻUa arataʻi ʻoia iāʻu nā te ʻēʻa o te parau tiʻa, nō te here i tōna ra iʻoa. E ʻia haere noa vau nā rōpū i te maru pohe ra, e ʻore ā vau e mataʻu i te ʻino. Tei pihaʻi iho hoʻi iāʻu tō rāʻau, e tō turu toʻotoʻo, e haʻamāmā mai iāʻu. ʻUa faʻanahonaho ʻoe i te tahi ʻamuraʻa māʻa i mua iāʻu, i mua i te aro o tōʻu mau ʻenemi. ʻUa faʻanoʻanoʻa mai ʻoe i tōʻu nei upoʻo i te hōʻē faʻatāhinoraʻa. Māniʻi noa aʻera taʻu ʻauʻa i rāpae. ʻOia mau, e haʻaʻati mai te karatia e te ʻoaʻoa iāʻu, i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te ʻEpitore a Petero ʻāpōsetolo ia tātou ē, ʻo te Kirito iho te tīaʻi māmoe mau o te taʻatoʻaraʻa o te taʻata nō teie nei ao. ʻOia tei faʻaʻoromaʻi i te mau mamae atoʻa mā te muhu ʻore, e tē hiaʻai noa nei ā ʻoia mā te here ʻia ora e hope noa aʻe. Lecture de la première lettre de saint Pierre apôtre. Bien-aimés, si vous supportez la souffrance pour avoir fait le bien, c'est une grâce aux yeux de Dieu. C'est bien à cela que vous avez été appelés, car c'est pour vous que le Christ, lui aussi, a souffert. Il vous a laissé un modèle afin que vous suiviez ses traces. Lui n'a pas commis de péché. Dans sa bouche, on n'a pas trouvé de mensonge. Insulté, il ne rendait pas l'insulte. Dans la souffrance, il ne menaçait pas, mais il s'abandonnait à celui qui juge avec justice. Lui-même a porté nos péchés dans son corps sur le bois, afin que, morts à nos péchés, nous vivions pour la justice. Par ses blessures, nous sommes guéris, car vous étiez errants comme des brebis, mais à présent, vous êtes retournés vers votre berger, le gardien de vos âmes. Parole du Seigneur. ʻO vau te tiaʻi māmoe maitaʻi, tē nā ʻō mai ra te Fatu. ʻUa ʻite au i tāʻu mau māmoe, e ʻua ʻite hoʻi rātou iāʻu. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus déclara : Amen, amen, je vous le dis, celui qui entre dans l'enclos des brebis sans passer par la porte, mais qui escalade par un autre endroit, celui-là est un voleur et un bandit. Celui qui entre par la porte, c'est le pasteur, le berger des brebis. Le portier lui ouvre et les brebis écoutent sa voix. Ses brebis à lui, il les appelle chacune par son nom et il les fait sortir. Quand il a poussé dehors toutes les siennes, il marche à leur tête et les brebis le suivent, car elles connaissent sa voix. Jamais elles ne suivront un étranger. Elles s'enfuiront loin de lui, car elles ne connaissent pas la voix. Jésus employa cette image pour s'adresser aux pharisiens, mais eux ne comprirent pas de quoi il leur parlait. C'est pourquoi Jésus reprit la parole. Amen, amen, je vous le dis, moi je suis la porte des brebis. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des bandits, mais les brebis ne les ont pas écoutés. Moi, je suis la porte. Si quelqu'un entre en passant par moi, il sera sauvé. Il pourra entrer, il pourra sortir et trouver un pâturage. Le voleur ne vient que pour voler, égorger, faire périr. Moi, je suis venu pour que les brebis aient la vie, la vie en abondance. Acclamons la parole. Frères et sœurs bien-aimés, quelle joie quand on m'a dit qu'on va célébrer l'Eucharistie dominicale en Église. En effet, depuis un mois et demi, nous avons été confinés. Tous, nous étions en famille. Nous étions unis. Nous avons prié ensemble le Seigneur. Nous avons placé le Seigneur au centre de notre existence. Aujourd'hui, reprendre l'Eucharistie, c'est en quelque sorte reprendre le souffle de vie. Effectivement, l'Eucharistie est la source et le sommet de notre... C'est dans l'Eucharistie que nous sommes nourris à la parole de Dieu et au très saint corps de notre Seigneur Jésus-Christ. Aujourd'hui, quatrième dimanche de Pâques, c'est le dimanche des vocations. En effet, Dieu appelle. Il nous reste maintenant à répondre à cet appel. Peu de gens répondent à l'appel de Dieu. Et pourtant, au travers de cette pandémie du Covid-19, Dieu ne cesse de nous parler. D'abord, il nous aime tous. Il nous dit : restez fidèles avec lui, persévérez dans la prière. Et en même temps, ce dimanche, c'est le dimanche du bon pasteur. Presque tous les textes bibliques attirent notre attention sur le pasteur. Le bon pasteur, c'est avant tout Jésus lui-même. Il est chacune de ses brebis. Il connaît chacun par son nom. Il donne sa vie pour que nous ayons la vie. C'est un berger qui se soucie de son troupeau. En effet, Jésus est venu rassembler le peuple de Dieu. Il est venu le nourrir de sa parole et aussi surtout de sa vie. Le bon berger que nous connaissons, qui est le Christ, il prend soin de chacun, de chacune de nous. À aucun moment de notre vie, il nous a délaissés. Effectivement, lorsqu'on regarde le temps dans lequel nous avons vécu ce mois, un mois et demi, nous n'avons jamais été orphelins. Il nous rappelle ces paroles suivantes : « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin des temps. » Ayez foi en moi, ayez l'espérance en la résurrection. C'est ça qui nous a permis de vivre. Et surtout, rendons grâce à Dieu parce qu'il n'y a eu aucun chez nous qui est décédé. Lorsqu'on regarde dans le monde, il y a plus de 55 000 qui sont décédés aux États-Unis, en Italie, en Espagne. Et lorsque je regardais la carte de l'Océanie, qu'est-ce que je constate ? Zéro décès en Polynésie, zéro décès en Wallis et Futuna, zéro décès en Calédonie. Contrairement, dans les départements, La Réunion, les Martiniques, la Guadeloupe, il y a eu quelques décès. On peut dire que le Seigneur a veillé sur nous tous, pas seulement sur l'Océanie. Et qu'est-ce que Dieu veut nous dire au travers de cet événement ? D'abord, il nous dit : tenez bon dans la foi, persévérez, ne vous découragez pas. Certainement, ce virus a entraîné une économie désastreuse, surtout dans notre petit fenua, nous sommes qu'à deux. Je pense à ces familles qui ont perdu leurs emplois. Je pense à ceux qui ont des prêts bancaires à rembourser. C'est vrai que nous sommes dans une situation difficile, mais tenez bon dans la foi, persévérez avec courage. Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te Tominika maha nō te tau Pākate. Tominika teie nō te tīaʻi māmoe maitaʻi. Tominika atoʻa nō te nōminoraʻa. Nō reira, ʻua faʻaroʻo tātou i te mau taiʻoraʻa, tei haʻapāpū mai ia tātou i te parau nō te tīaʻi māmoe maitaʻi. ʻO vai teie tīaʻi māmoe maitaʻi? ʻO Ietu. ʻUa ʻite ʻoia i tāna mau māmoe. ʻUa hōroʻa ʻoia i tōna ora nō rātou. ʻUa aupurupuru i te mau māmoe i tāna nana. Nō te mea teie tīaʻi māmoe maitaʻi ʻo Ietu, e hōroʻa ʻoia i tōna ora nō te taʻatoʻaraʻa. Te piti, Tominika atoʻa teie nō te mau nōminoraʻa. Nā roto i teie ʻati tirotiro e Covid-19, e aha te mea tā tātou e ʻite nei? Rave rahi mau perepitero tei pohe. I te fenua Italia, ʻua hau 100 perepitero tei pohe nā roto i teie maʻi tirotiro Covid-19. ʻUa pūpū rātou ia rātou mai te hōʻē tīaʻi māmoe, nō te tāvini i te feiā maʻi, e ʻua pohe roa nō rātou. Haʻamanaʻo atoʻa tātou teie mau taote, tūtū maʻi, rātou tei piʻi iho i te feiā maʻi, tei aupuru ia rātou, ʻua riro rātou ei tīaʻi māmoe, tei hōroʻa i tō rātou ora, nō tō rātou mau taeaʻe tuahine. I ʻō tātou nei, ʻaore hōʻē taʻata i pohe. Parau mau, ʻua hiʻopoʻahia te tahi mau taʻata, e ʻua hau e 60 taʻata tei roʻohia i te maʻi, teie rā mahana e nehenehe e parau, ʻua ora te taʻatoʻaraʻa. Nō te aha? Pēnei aʻe te aroha o te Atua ia tātou, pēnei aʻe atoʻa nā roto i tā tātou mau pure, ʻo tei faʻaitoito ia tātou i te tāpeʻa i te faʻaroʻo. Tē ʻite nei au, ʻua hepohepo tātou hōʻē ʻāvaʻe e te ʻāfa, ʻaita ā tātou e pure tūtia, roto i te fare pure ra. Teie rā, ʻua riro teie tāponiponiraʻa ia tātou i te fare, i tō tātou iho mau ʻutuāfare, ei rāveʻa, ei hōʻē tātou, te mau metua e tā tātou mau tamariʻi. Ei hōʻē tātou roto i te pure fētiʻi, ei hōʻē tātou roto i te rōtārio. Terā te tahi faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai. E rave rahi mau taʻata i niuniu mai iāʻu, Père, ʻua moʻe roa iāʻu tāʻu pure rānuʻu, ʻaita ʻoe taʻa faʻahou nāhea e pure. Nā teie rā rāveʻa i haʻaputuputu faʻahou iāʻu. E rave rahi tei parau iāʻu, ʻua taʻa iāʻu. Pure noa i tā rātou pure fētiʻi i te poʻipoʻi, i te ahiahi. Nō reira, nehenehe e parau teie tāponiponiraʻa o tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, hōʻē terā rāveʻa e nati ai tātou i te here i roto ia tātou, tātou te tahi. Te piti, e hiʻo mai tātou i te tīaʻi māmoe maitaʻi ʻo Ietu. ʻUa hōroʻa ʻoia i tōna ora nō te mau māmoe. ʻUa pohe roa ʻoia nō rātou. E haʻamanaʻo tātou, teie mau perepitero i pohe, teie mau taote, tūtū maʻi, rātou tei aupurupuru maitaʻi i teie mau taʻata i roʻohia i te maʻi tirotiro Covid-19, e tei pohe nō rātou. Nō reira, hoa here mā, ʻoutou tei te ara, tō te fenua Popaʻa, tō te mau motu, nō te Tuamotu, fenua ātea roa, ʻa fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha nō roto mai ia Iotefa Peata, ei hau ʻoutou, ʻia pārahi ʻoutou i te here o te tīaʻi māmoe maitaʻi. ʻĀmene. E tiʻa tātou, e pure tātou te pure faʻaroʻo. Tē faʻaroʻo mau nei au i te Atua mana hope, ʻo tei poiete i te raʻi e te fenua. E i tō tātou Fatu ra, ia Ietu Kirito, tāna rā Tamaiti ʻōtahi, ʻo tei tō i te Vārua Maitaʻi, i fānau ia Maria Partenia ra, i māuiui i te hau ia Ponotio Pirato ra, i faʻatataurohia, ʻua pohe e ʻua tanuhia, ʻua pou i raro i te pō, e i te toru o te mahana ra, ʻua tiʻa faʻahou mai ra, mai te pohe mai. ʻUa reva atu ra i niʻa i te raʻi, e tē pārahi nei i te rima ʻatau o te Atua, te Metua mana hope ra. E mai reira, e haere mai ʻoia, e haʻavā i te ora e i te pohe. Tē faʻaroʻo atoʻa nei au i te Vārua Maitaʻi, i te ʻĒtārētia Katorika moʻa ra, te ʻāmuiraʻa o te feiā moʻa, te matararaʻa o te hara, te tiʻafaʻahouraʻa o te tino, e te ora mure ʻore ra. ʻĀmene. Hoa here mā, tātou tei ʻāmui tahi mai nō teie pure tūtia Tominika, ʻa faʻatae anaʻe i te Atua tā tātou mau pure. Journée mondiale de prière pour les vocations, prions pour le Saint-Père, le Pape François, notre archevêque, Monseigneur Jean-Pierre, les évêques, les prêtres et les diacres, que l'Esprit Saint renouvelle sans cesse et garde en eux l'appel du Seigneur, et que par leur témoignage de vie, nos jeunes puissent aussi emprunter le même chemin. Ensemble, prions. Nō te mau tiʻa faʻatere o te ao nei, ʻia arataʻi-noa-hia tā rātou mau tāpura ʻohipa e te tiaʻi māmoe maitaʻi, ʻia pāruruhia te nūnaʻa, e ʻia maitaʻi atu ā tō rātou oraraʻa i roto i teie tau fifi. ʻA pure ʻāmui tātou. Pour les malades dont les forces déclinent et qui ont à combattre la maladie, ceux et celles qui errent sur les chemins comme des brebis sans berger. Donne-leur, Seigneur, la force d'entendre ta voix de l'espérance qui libère et qui guérit. Seigneur, bon pasteur, nous te prions. ʻO vau o te mau māmoe. E te Fatu ē, i teie Tōminika maha nō te tau Pākate, tē pure ʻāmui nei mātou nō tā mātou ʻāmuiraʻa tei putuputu mai. ʻIa faʻarahi mai te Vārua Maitaʻi i tō mātou faʻaroʻo, nō te faʻaʻite atu i te mau taʻata atoʻa ē, ʻo ʻoe te ʻūputa o te ora. E te Fatu ē, ʻa fāriʻi mai. Pure nōminoraʻa, ʻa pure tātou. E te Fatu ē, arataʻi mai ʻoe i tō mātou mau haereʻa, ʻia fāriʻi mātou mā te auraro e te ʻanaʻanatae, ʻa faʻatiʻa mai ʻia rahi atu te tamariʻi e riro ei perepitero, ei tiʻatono, ei taʻata ʻeuhe, ei tenia. ʻIa turu e ʻia faʻaitoito mātou i te mau taʻata atoʻa tā ʻoe i māʻiti i rotopū ia mātou nā tā ʻoe nā ʻohipa. E te Atua ē, ʻo ʻoe te tīaʻi māmoe maitaʻi. ʻA hiʻo aroha ʻoe i tā ʻoe nana, tā ʻoe i haʻaputuputu i teie poʻipoʻi, nō teie pure tūtia, nō te pure i te mau nōminoraʻa. ʻA niniʻi mai i niʻa ia mātou te mau ō karitema, mā te faʻariro ia mātou ei pipi here nā Ietu. ʻOia ʻo te ora e te hau, e ā tau e ā hiti noa atu. E au mau taeaʻe ē, ʻia fāriʻi-aroha-hia mai tā tātou tūtia e te Atua te Metua mana hope. Tē ani atu nei mātou, e te Atua ē, ʻia pōpou tō ʻoe nūnaʻa i teie miterio Pāta. E nō te mea tē rave tāmauhia ra te ʻohipa o tō mātou faʻaoraraʻahia, ʻia vai ʻoaʻoa noa mātou, i te iʻoa o te Kirito tō mātou Fatu. E iā ʻoutou na te Fatu. E faʻateitei tō tātou nei mā Fatu. E haʻamaitaʻi tātou i te Fatu ra, tō tātou Atua. ʻOia mau ā, e mea au e te tiʻamau ʻia faʻahanahana atu mātou iā ʻoe, e te Fatu ē. I te mau tau atoʻa, ʻia rahi atu ā rā i teie nei mau mahana i taparahihia ai te Kirito tō mātou Pāta. I tōna haʻamouraʻa i te ao tahito, ʻua poiete ʻoia i te ao ʻāpī, nō ʻō mai iāna ra, ʻua noaʻa iā mātou te ora. Tei roto hoʻi iāna te ʻī o te ora. Nō reira te tiʻaʻā rahi o te feiā pāpetito e hiti mahuta ai i te ʻoaʻoa Pāta. E hia mate ʻoa ai e ʻati noa aʻe te ao nei, ʻa hīmene tūtū-ʻore noa ai te mau merahi i te raʻi, i te hīmene o tō ʻoe hanahana. E moʻa mau ʻoe, te Fatu ē, ʻo ʻoe te tumu e te puna nō te moʻaraʻa. Nō reira, tē taʻu atu nei mātou ʻia haʻamoʻa mai ʻoe i teie nei mau ō. Nā roto i te niʻiniʻiraʻa i tō Vārua Maitaʻi i niʻa i te reira, ʻia riro mau ā ei tino, ei toto, nō tō Tamaiti ra, nō Ietu Kirito tō mātou Fatu. I te taime mau i ʻamo ai ʻoia i tōna haʻamāuiuiraʻahia, ʻua rave ihora ʻoia i te pane, e mā te haʻamaitaʻi iā ʻoe. ʻUa haʻamoʻa ihora i taua pane ra, vāvāhi atura, e ʻua tuʻu atura i tāna mau pipi i te nāʻōraʻa ē: ʻA rave ʻoutou atoʻa e ʻa ʻamu, ʻo taʻu tino hoʻi teie, ʻo tē pūpūhia nō ʻoutou na. Te pane, te ora, tei pou mai, mai te raʻi mai. te pane, te ora, te pōmaha mai te raʻi mai. ʻOia atoʻa, ʻua oti atu ra te ʻamuraʻa māʻa, ʻua rave ihora ʻoia i te ʻāuʻa, e mā te haʻamaitaʻi faʻahou iā ʻoe. ʻUa haʻamoʻa ihora, e ʻua tuʻu atu ra i tāna mau pipi i te nāʻōraʻa ē: ʻA rave ʻoutou atoʻa e ʻa inu, ʻo te ʻāuʻa hoʻi teie o tōʻu nei toto, te toto nō teie nei faufaʻa ʻāpī e te mure ʻore, ʻo tē hāmani-hia nō ʻoutou, e nō te taʻata e rave rahi, ʻia matara te hara. E nā reira ʻoutou ei haʻamanaʻoraʻa iāʻu. Te toto, te ora, tei pou mai, mai te raʻi mai. Te ora, te pōmaha mai te raʻi mai. ʻA fāʻi tātou i tō tātou Faʻaroʻo. E te Fatu ē, tē haʻamanaʻo nei mātou i te poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa o tō Tamaiti. Nō reira, tē pūpū atu nei mātou i te pane ora, e te ʻāuʻa faʻaora. E tē haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe, te Fatu ē, i tei māʻiti iā mātou ʻia tiʻa i mua i tō aro, ei tāvini iā ʻoe. Mātou e ʻamu i te tino e te inu i te toto o te Kirito, tē ani haʻehaʻa atu nei iā ʻoe, ʻia haʻaputuputu mai te Vārua Maitaʻi iā mātou e tino hōʻē. ʻA haʻamanaʻo na, e te Fatu ē, i tā ʻoe ʻĒtārētia ʻo tei parare, e ʻati noa aʻe. Haʻamanaʻo atoʻa i te Pāpa, iā Faraneti, tō mātou nei ʻepikopō, iā Ioane Petero Coutenceau, iā rātou atoʻa tei tīaʻi i tō nūnaʻa nei, ʻia rahi atu ā te here i roto i te ʻĒtārētia. Haʻamanaʻo atoʻa i tō mātou mau taeaʻe i taʻoto mā te tiʻaturi i te tiʻafaʻahouraʻa, e te mau taʻata atoʻa i pohe ra. Tē pure nei mātou nō te mau vārua i roto i te faʻaea tāmāraʻa, nō Māmā Te Rauru Carballal, Māmā ʻŌtare, Teriʻi Maruraʻi, Māmā Tuʻi Mari, Rafno Sophie, tō mātou nei tauturu katikita, iā Léopold Tauru, iā Violette e Temanu Tetaʻupu, iā Renvoyé Navarua. Tae noa atu i tō mātou mau taeaʻe tuahine tei maʻiri i roto i te pohe. I tō ʻoe māramarama. Aroha mai iā mātou atoʻa, aroha ʻoe i tō ʻoe nei tāvini, te pareteniara iā Jeanne Etilager, te mau perepitero atoʻa, te mau ʻepikopō, te mau tiʻatono, tae noa atu i te mau pipi perepitero e faʻaineine ra iā rātou, nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, ʻia riro rātou ei perepitero. ʻIa tuhaʻahia mātou i te ora mure ʻore, e ʻo Maria Paretenia te metua vahine nō te Atua, Iotefa Peata tōna hoa pure te hauʻe, tō mātou pāterono, te mau ʻāpōsetolo, te mau peata atoʻa tā ʻoe i here i te ao nei, ʻia ʻārue noa mātou i tō ʻoe hanahana, nā roto i tō Tamaiti ra, iā Ietu Kirito. Tei iāna, tei roto iāna, e nā roto iāna. Te taʻatoʻaraʻa o tō ʻoe tura, e o tō ʻoe hanahana. E te Atua, te Metua mana hope, i roto i te tāhōʻēraʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻa tau e ʻa hiti noa atu. Mai te au i te haʻapiʻiraʻa e te faʻaueraʻa a te Fatu, ei ʻāʻau tae tō tātou i te faʻahitiraʻa ē: E tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa, ʻia tae tō ʻoe ra hau, ʻia haʻapaʻohia tō ʻoe hinaʻaro i te fenua nei. Mai te Hōmai te māʻa e au iā mātou i teie mahana, e faʻaʻore mai i tā mātou hara, mai iā mātou atoʻa e faʻaʻore i tei hara iā mātou nei. ʻEiaha e faʻaruʻe iā mātou ʻia roʻohia noa hia i te ʻati, e faʻaora rā iā mātou i te ʻino. Nō ʻoe hoʻi te hau, e te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. E te Fatu e Ietu Kirito ē, ʻo ʻoe i nā ʻō atu i tō mau ʻāpōsetolo ē, e hau tāʻu e vaiiho iā ʻoutou nei. ʻO tōʻu nei hau tāʻu e hō atu nō ʻoutou, ʻeiaha ʻoe e haʻapaʻo i tā mātou hara, i te faʻaroʻo ra o tā ʻoe ʻĒtārētia. ʻIa tiʻa tō ʻoe hinaʻaro, ʻa hōroʻa iāna i te hau, mā te arataʻi iāna i te tāhōʻēraʻa mau, ʻo ʻoe te ora e te hau, e ʻa tau, e ʻa hiti noa atu. Nā te hau a te Fatu, e a muri noa atu. E au mau taeaʻe tuahine i roto i te here o te Kirito, faʻaʻite tātou i te tāpaʻo o tōna hau. Teie tō tātou tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo Ietu ʻEufari, Ietu te pane ora, tei pūpū iāna ei Faʻaora nō tō te ao nei. E ao tō te mau manihini i te ʻamuraʻa māʻa a te ʻArenio. Inaha, ʻo te ʻArenio teie a te Atua, ʻoia tē hōpoi ʻē atu i te hara a tō te ao nei. Eʻita vau e au ʻia fāriʻi atu iā ʻoe, e parau noa rā ʻoe i te hōʻē, e e ora ia taʻu vārua. ʻIa tīaʻi mai te tino e te toto o te Kirito iā tātou, e tae noa atu i te ora mure ʻore. Frères et sœurs, nous allons prendre la prière de communion spirituelle. Demandons au Seigneur, par la puissance de son Esprit Saint, de rejoindre tous nos frères et sœurs qui, partout dans le monde, s'unissent à nous à travers cette Eucharistie célébrée en l'église Saint-Joseph. À tes pieds, ô mon Jésus, je m'incline et je t'offre le repentir de mon cœur contrit, qui s'abîme dans son néant et ta sainte présence. Je t'adore dans le saint sacrement de ton amour, désireux de te recevoir dans la pauvre demeure que mon cœur t'offre. En attente du bonheur de la communion sacramentelle, je veux te posséder en esprit. Viens à moi, ô mon Jésus, pour la vie et pour la mort. Que ton amour enflamme tout mon être, pour la vie et la mort. Je crois en toi, j'espère en toi, je t'aime. Amen. ʻA pure tātou. E te Metua mana hope, e te Tīaʻi māmoe maitaʻi ē, ʻa hiʻo aroha mai tō nana, e te mau māmoe tā ʻoe i hoʻo faʻahou mai i te toto taoʻa rahi o tā ʻoe Tamaiti, ʻia haʻaputuputuhia ïa e a muri noa atu, i roto i te mau ʻāua o te raʻi, i te iʻoa o te Kirito tō mātou Fatu. D'abord, en votre nom à tous, remercions Dieu notre Père pour son amour et sa miséricorde à l'égard de tous et de toutes. Deuxièmement, merci au secteur 1 et 2, ainsi qu'à la petite chorale pour l'animation liturgique de ce matin. Merci au tiʻatono Tavini, à vous tous, à vous toutes, que Dieu nous et qu'il nous garde tous dans sa grande miséricorde. Hou ʻa hōroʻa atu ai te Metua i te haʻamaitaʻiraʻa hopeʻa, nā mua roa haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō tōna here, tōna aroha e tere noa ia tātou. Te piti, māuruuru iā ʻoe te tuhaʻa ʻoire hōʻē e piti, i faʻaineine mai tā tātou rituria i teie mahana, tae noa atu iā ʻoe te pupu iti hīmene. Māuruuru iā ʻoe tiʻatono e te mau tāvini. ʻOutou tō terā fenua, terā fenua, tō te mau motu, tō te Aotearoa, ʻo tei ora i teie puretutia nā roto i te fānaʻoraʻa Facebook a te Paroita. Fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha iā ʻoutou, nō ʻō nei atu, iā Iotefa Peata i Faʻaʻā. À 10 heures, nous allons avoir une troisième messe, une deuxième messe dominicale, et en même temps, de 17 heures. E iā ʻoutou na te Fatu. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua mana hope iā tātou, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi.